ini masih kami mau seharian jajannya jajan 3 makanan yang pedas-pedas kesukaan si kami dan semaunya si kami. Cik tebak sekali makan jajan apa aja, Cik? Yang pertama udah pasti jadi kesukaan si kami. Iya mah yes, tahu gejrot. Ini langganan si kami yang di deket TSM, harganya teh murah cuma 10 ribuan aja. Walaupun 10 ribuan juga, tapi si emang ngasih sambalnya tuh bener-bener banyak banget, snacknya juga bener-bener melimpah ruah. Pasti makan teh sesi rasa manis pedasnya teh bener-bener menyatu dengan baik, apalagi segernya. Wah bener-bener ini dari bawang merahnya bener-bener kerasa banget. Yang kedua ada cilok goang langganan si kami. Tak iya harganya teh cuma dari 5 ribuan aja. Berikut si ciloknya teh bener-bener isi jando, terus kuahnya juga berjando di sini mah. Pasti isi kuahnya teh satu tuh jandonya nih kuatan kebanyak gini sampai bener gugurun tulang. Pasti makan teh wah si isian jandonya teh ini bener-bener ngegecrot gitu, bener-bener banyak pisan, bener-bener gurih banget. Kalau pecinta jando kesini mah pasti bakal puas karena jandonya banyak banget sih emang ngasihnya. Jejer liasinya tawaduk.